Hello, nabonun. Jingkah pha, tuni kihoupi ding u chu ahile, Boi kipat tila i sopi pau, Mamang hi na. Ama hin gam le nam a dinga hi pan hatah in alang kiboi ni jan a, ama hi langa khu um den ding ahin na. Ama sona pana kihoupi ding kani in la, aphat lem chang ho kamu lou jeh in kakihou thei hon pon tuni hi. Hung kihoulim hon din tin, ana ve jousen like, share, subscribe ina bolpeh ding jong kiti mun. Chuban le tu, ama hi gal kipat tila chu, keiho hin athi a kana koi, keiho langa khu ka um soh kei u hin na. News a hin Taomang hi, Mamang kiti Monglenphai te khat athi in, ati uvin na. Chuti a keiho jong apa te toh kalungdon man uva hi, ngok chan a kache u hin na. Chu thu chu aman jong. Tua hi chomlim kim tah a hin sei ding, kakihou sot hon lou ding hin na. Chomtah kahung kihoulim ding jeh chun, thanom tah a na ve u tiuvin, like, share, subscribe vang chu ina bol tete diuvin ti chu, subscriber, viewers ho chunga kiti uvin tun, houlim na pan pai u te, ale Mang, tu chunga boi tila chu na. Naga panlah dan ho chu itobanga, aleu le ipi pi, itobanga naga khosah ham ti ho chu na. Chomlim kim kan ten nin seipeh thei diam? Kipa umin na, itobang phat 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 hei pi jal Pathen thangvah umin. Kipat tila chu date 3 a hi Kangvai a hung kipan hin na. Kangvai a chu tear gas ho kikap min. Hiti chun guphel ho, guphel chang ho kikap tun na. Hiti chun Kangvai a chomkhat che ti chun kiboi in. Sung a, sung chu tia in se kha uvin na. Sung in se kha uva pat a chu kei hospital a ipu uvin, ambulance a ipu uvin. Hiti chun injury ho, min ho la uvin na. Injury min ho an la chai chai uva hi kei kakivet chai ta. Imacha kati lou phat na chu in langa kahung kile in. In langa kahung kile a, hoitah kigong pha in. Kanu koma kache tha kit hi kati. Kanu chun ikham in na. Ahivang chun kache tete, Kangvai lang kache in. Kangvai lang kache a khu thal ahung ging pan tan na. Hiti chu Meitei hon mi an that, an that, that phat kit tauvin. Tia kona chu injury ho jong chu KIC langa, ipi ham lang, KK langa injury list a la ho jong chu mi eiho Kuki te hung ha thi phat uva chu Kangvai a. Hita chu kei min jong chu death list a na jao khan na. Mi amaho jong lamkai ho chu boi soh kei diu hijeh chu alungthim u hei lang lang um diu ham chu ahet talou, amaho jong aboi val phat jeh uva chu kamin jong chu death list a na koi kha u ahi. Oh, ti, keiho chun, ipi ham, nang chu death list a hung koi phat na chu keiho jong kalung u ana dong ngam tan na. Chu phat na chun napa hung khetsah ngam talou hi jong le. Napa chu ipi ham tabang bang thu um in kavet ngai diu ahi ti. Ale napa te toh mok langa kache u hin na. Kache u ale mok hung chu napa hung chu avet ngam lou hin na. Tabang ho chu nangin nana het pha am ahilou le nang lunggel a chu itobang nana feel am ti ho chu na. Nei ga seipeh thei diam? Mok nga na che u a chu na. Kahe e. Hicha mi melhet lou khat ahung kipuilut ne, asam asao e ti le kei chila chu kasam asao in na. Ban le songkhol jong chu tribal unity songkhol kakia in na. Chia mok nga na gavet pet uva chu le kahe thou in na. Ahivang a chu ei Zoveng na, Kangvai a pat a Zoveng lang kache kit in Zoveng ho kaga hal uvin na. La mok nga na gavet pa jong chu Miss Helamboi upa hin na. Chia chu la pat a vang chu mok nga ni vet nu kahe, chia pat a chu ahivang a in lang hung ding ti le nam a dinga kapan nom ahi jeh a chun na. Nam ngailutna jal a chu in lang hung phalou. Kapan sung sese a chu bu jong ne talou na. Hita chu tahsa hatna mong mong a Pathen in eiumpi jal a chu nam a dinga hita chu kana pan ahi. Oh, kipa umin na, na panlah dan ho hi. Tabang chu di mong hi na. Gollhang lai ahilou le. Ama gollhang kati vang gollhang hitalou a jineisa. Jineisa hi vang a na, nampi a dinga tabang chan gei a pan la ahi na. Tabang a hi ama hi nampi a dinga hi bu ne man lou, tui don man lou hi la hi, boi kipat a pat a hi ana pang, ana lhai jing hin na. Chong chu neocha cha hin doh diu hin tin. Ale nang tabang a chu nana lhai a chu ale. Nangma, ipi ham, nen koten na ja da uvam ahilou le. Langa ho na che diu vang chu nen koten na phal lou ham ti vang chu nen ga seipeh kit uvo. Kanu le kapa chun eiphal pon na, ajeh chu chapa chang khat kahi jeh chun na. Chapa chang khat chu, enge, chapa chang khat nung gal a sat thei hi jeh chun na, kei jong kasei a kanu le kapa koma. Chapa chang khat kahi vang a, laiya sopi, u le nao thi ho jong ho chapa chang khat pang ahin. Kei jong chapa chang khat kahi na jal chun, chapa chang khat in nung gal a sat thei hin na. Mi khat jal a chu, hita hi meikhetna khu gam gu khat khu iga hal le meikhetna kona hung kou jeng thei hin na. Chuti banga chu mi khat jal a chu nampi kithukhom chu, chu chu kalungtup ahin, chua chu kei kapan, kana pan hi. Tua hi, nang jong in in nakichol tan na. Tua hung hi nalunggel hi itobang in, langa hung pan kala nom nalai nati am ahilou le, tuhin kichol tang kate nati em chu jong chu, nei ga seipeh thei kit diu ham? Kei tua hi tu hapta bou kichol hin na. Hapta masa Christmas masang hoa chu Lonphai in duty kana chin na. Abana chuti kahung kila tua hi in a kum hi. Kei jong tuchan gei pan kala nom nalai e. Chapa chang khat akivanga chu na, insung vettup ding kahin hijongle. Hiti hin nampi a dinga panla chu kathanom in. Ahivangin, imacha chu la bolthei kinei pon na, bolthei sunsun tia. Hita hi duty a kache ji hi. Oh, kipa um e. Tabang a nana panla dan ho hi ven a le vetton um tah ita ahin na. Mi jousen jong vetton um tah e. Tua hi a le, nangin, ipi ti diham, volunteer ho chunga hi, seinom ahilou le, lhahnom nanei am chu achaina dinga kihou ding tan na. Nangin volunteer ho koma ipi naseinom am ti chu, nin seipeh thei diu ham? Volunteer ho koma kaseinom chu ahile, lamkai hon itobangin in vet jou lou diu hin. Hijongle lungneo pou hitin, hiti hin, kei kapan lou le koi pang in diham, koi volunteer a, kei volunteer a kapan lou le koi volunteer a pan diham ti hi heche u hitin. Chutah le, hoi, duty pohna vang jong khamna thei a lo pou hitin, hiti hin, Pathen anga kilhandoh jing u hitin. Nampi a dinga kipedoh nahi tau le, nampi a dingin hoitah in kipedoh hite ti chu kahin seinom e, kakipah e. Kipa um e o. Na phat man tamtah, chulai khat kei toh kihoulum dinga nahung thei jeh in jong kakipah in, chuban le avel jouse chunga kakipah in na. Bula kasei ma banga chun, kasei khel, kasei val um a le nei ngaidam hon dingin jong kitem kit un, chuban le, achaina dingin, chu video hi le, ahithei chan in, like, share, subscribe neina bolpeh dingin kitem e. Tunia dingin hichan in chai tang kate, bye bye.